boy featuring Swash. Ayo. Un'wana na un'wana loyi a twa i nga ku tana munhu loyi a nga ta tlula Benny Mayengani a swi tiva ku munhu yaloye a nga ta tlula Benny Mayengani i le ndzeni ka khwiri ra yena. Yes, December fuma. Hosi Ngove wa fuma hi December, no ways. Akuna xitsotsi n'wana bava album yi Ngove yi right. Yeah. Hi leswo madala. Na mbona hinkwenu. Sure yebe. So yeah, album yi kona ni. Yi helini kahle album. Ko va ti touch up namta a dya fish la ka xinabya ya a tala ngopfu a dyi na vanhu vo tala va hetela na swilo va hi disturba loko kha dya fish va ta na swilo swa vona loko se hi ri studio swilo swi nga fambi kahle se ni ngo mina Hosi Ngove swi yo yeve hi leswo madala hi December a ni tluliwi n'we mi twa onge no tlanga December hi tluliwi swi yo yeve ni n'wana ti ina ka ni byala ku Ngove ka maxele futsek la ka xithangu humani mayikanganyisi na lavi munhu wa ku ni le ka kokwana mani wa n'wana futsek mi tekela vosi mi byala swilo swo tala mana n'wina na mana mina a va nga joli